Owesihambano shaGolgotha nsobo ya vutomi ndza ku khensa awena ndzi kuma ku pfuneka lowu n'wi byalaka a ndzi fela we mudyohi twarisa xihambano lexo xa la ku feleke Hosi Yesu. Vhashu ndi khou vha ṱanganedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha ino tshumelo ya nduvho, tshumelo ine roṱhe ra fanela u dzhenelela ri tshi luvha Muṋe washu, ri tshi mu khoḓa, ri tshi mu renda. O fanelwa nga u rendiwa, nga u khoḓiwa, o fanelwa nga thendo dzashu. U khou ri farisa, u khou ri thusa na zwifhingani zwenezwi zwa coronavirus, u khou vha na riṋe, u khou ri tsireledza. Zwino vhashu ndi khou vha ramba kha ino tshumelo, kha ri dzhenelele roṱhe ri ḓiphine ngayo. Kha ri bvele phanḓa no imba lwono luimbo lwa Owe Xihambano, ri imbe stanza 2 musi ri tshi khou ḓilugisela u ya phanḓa ha Muṋe washu u humbela pfariso i bvaho khaye. Ntlhotlhorini ya ntshava u yimile swanga inyeleti wa voninga misava hinkwayo i munyama le Golgotha ntsena ka phatsima we mudyohi twarisa xihambano lexo xa la ku feleke Hosi Yesu. Kha ri ḓiṱukufhadze phanḓa hawe, ri humbele pfariso i bvaho khaye. U fariswa hashu kha ino tshumelo hu bva dzinani ḽa Yehova Mudzimu washu wa lini na lini, musika ḽiṱaḓulu na shango na zwoṱhe zwi re khazwo. Vhafunwa nga Muṋe washu Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe kha ino tshumelo nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa. Amen. Kha ri bvele phanḓa no imba lwono luimbo Owe Xihambano, ri imbe stanza 3. Sweswi ni masiku mahlo yanga ya ta ku languta xihambano ku pona ka mina ni ku rhula swi huma ka wena, ndza swi tiva we mudyohi twarisa xihambano lexo xa la ku feleke Hosi Yesu. Kha ri bule zwine ra tenda zwone zwi tshi bva mbiluni dzashu roṱhe ri ri, ndi tenda Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, musiki wa zwa ṱaḓulu na zwa fhasi. Ndi tenda na Yesu Kristo Murwa wawe mubebwa eṱhe Murena washu, ene o ṱanganedzwa Muya Mukhethwa, o bebwa nga Maria musidzana, o ṱungufhadzwa misi ya Pontio Pilato, o vhambwa tshifhambanoni, o fa o swiṱwa, o tsela muvhusoni wa vhafu, a vuwa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhuraru, a vhuyelela ṱaḓulu, a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, hune a ḓo vhuya a sengisa vha tshilaho na vho faho. Ndi tenda na Muya Mukhethwa, kereke nthihi khethwa ya Vhakhristo, khonani ya vhakhethwa, u hangwelwa ha zwivhi, u vuwa ha mivhili, na vhutshilo vhu sa fheliho. Amen. Vhashu kha ri fhedzise stanza 4 tsha luimbo lwonolu lwa Owe Shihambano. Milengeni ya Yesu ndza swi rhandza ku ya nkhinsamela ni ku vonga yi hlawulekile ndhawu leyo ntshava ya muferi Yesu Kriste we mujohi twarisa xihambano lexo xa la ku felaka Hosi Yesu. Kha ri thetshelese mulayo wawe kha Mateo 22 u bva afho kha 34 u swika kha 40. Vhafarisei vha tshi zwi pfa zwa uri Vhasadukei o vha thivha milomo, vha ya ha ene. Muṅwe wavho muḓivhi wa mulayo a mu vhudzisa a tshi mu linga a ri, Mufunzi, mulayo muhulu kha milayo ndi ufhio? Ene a amba nae a ri, hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Ndi wone mulayo muhulwane wa phanḓa ha miṅwe. Muṅwe une wa nga wone a suyu, funa wa hau vhunga u tshi ḓifuna. Milayo yoṱhe na vhaporofita zwo faredzwa kha milayo heyo mivhili. Vhashu kha ri aravhe mulayo wa Muṋe washu, tshivhoni tsha u ḓivhona ngatsho, u vhona vhutshinyi hashu, u pfa vhuṱungu na u funa u vhulaṱa. Musi ri tshi khou imba ho luimbo lwa tshitshewa lune lwa ri humbudza thanda ya tshifhambano, hune ra ṱanzwiwa hone vhutshinyi, hune ra pfumedzanywa na Mudzimu hone. Kha ri imbe luimbo lwa tshitshewa Senzani Ntanda, ri imbe stanza 1 musi ri tshi khou ḓilugisela ha mbilu dzashu, ri tshi khou u ya phanḓa hawe, ri tshi humbela pfarelo na pfariso. Senzani mtanda wano atelwa Yesu mbuyatu mukanditsa tainetu munzika zenokano muzikani zenokanu. Senza nemtanda wanu Musa otendwe nawotu pamvuzaye Suzanu so limani mtima wanu limani mtima wanu. Kha ri ye phanḓa ha Muṋe washu nga thabelo. Khotsi yashu, Muṋe washu, Mudzimu vha tshilaho, ri phanḓa havho, phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho na khulunoni yavho. Vhone kha vha rendiwe, kha vha khoḓiwe nga tsiko yoṱhe, nga tshakha dzoṱhe, nga mbilu dzashu, nga matshilo ashu. Na ngoho vhone vho fanelwa, Mudzimu vha tshilaho, Mudzimu vha lini na lini, vha sa shanduki, vha no ḓo dzula vha hone, vhane ra kona u ḓigogoḓedza ngavho, ra ḓitika ngavho. Ri khou ḓa ri tshi funa u vha livhuwa. Vho ri sumbedza heḽi ḓuvha, ro ḽi vhona, ro shuma nga yone pfariso yavho, tsireledzo yavho na mbavhalelo yavho. Ri khou ḓa kha vhone khotsi ashu ri tshi vha humbela uri kha vha ri farise zwiimoni zwenezwi zwine ra vha khazwo, zwine zwa kwama mbingano dzashu, miṱa yashu, mishumo yashu, zwikolo zwa vhana vhashu, zwine zwa kwama mivhili yashu na mimuya yashu. Vhaṅwe vha khou lwala, vhaṅwe vha khou lwalelwa, vhaṅwe vha khou vhulunga. Khotsi ashu ri humbela vhone uri kha vha farise. Ndi zwone zwine ra khou ḓa phanḓa havho, phanḓa hashu hu na ipfi ḽavho. Ri khou humbela uri ḽi vhe ḽone dzilafho, ḽi vhe ḽone phumudzo na ṱhuṱhuwedzo vhutshiloni hashu. Vho netaho vha takutshedze, vho nyabwaho vha khwaṱhe, vha takuwe, vha ime, vha tevhele vhone, vha tevhedze ipfi ḽavho. Vha ri fhumudze, vha ri ṱuṱuwedze ngaḽo khotsi ashu. He ra vha khakhela vha ri hangwele, vha ri ṱanzwe nga malofha a Kristo, vha ri farise nga muya wavho. Ro amba navho ri tshi tenda uri vhone vha pfa thabelo nahone vha fhindula na u fhirisa zwe riṋe ra humbela. Zwoṱhe hezwo ri zwi tenda na u zwi fulufhela nga kha Kristo Yesu. Amen. Vhashu, ndi khou takalela uri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri vhale tshipiḓa khetshi, ndi luṅwalo lwa Vhahevheru, ndima ndi ya 11. Ro thoma zwashu kha Vhahevheru ndima ya 10 u bva kha 35 u swika kha 39, ra pfukha ra ya kha ndima ya 11, ra vhala 1, ra vhala 2, ra ya magumoni angei kha verese ya 39 na 40. Ndi ḓo vhala Vhahevheru 10 35. Zwino ni songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Hu funa ni sa fheli mbilu, uri ni tshi ita zwine Mudzimu a zwi funa, ni fhiwe zwe a amba nga mbavhalelo a ri, hu si kale hu ḓo ḓa we a pfi u ḓo ḓa, ha nga lengi, o lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Ane a ḓo humela murahu, mbilu yanga a i nga mu takaleli. Huno riṋe a ri vha u humela murahu na u yo laṱwa, ri vha lutendo, ri yo vhulunga mimuya. Ndima ya 11, 1 na 2. Lutendo lwone ndi u fulufhela zwe zwa lindelwa, ndi u pika zwi sathu vhonwa. Lutendo vhakale vho ṱanganedza vhuṱanzi ngalwo. Kha ri ye kha 39 na 40. Vhenevho vhoṱhe tshavho ndi zwe vha ṱanzielelwa nga lutendo, a vho ngo ṱanganedza zwe zwa vhavhalelwa, Ngauri Mudzimu o ri vhetshela zwi fhirisaho uri musi vhone vha tshi vuledza na riṋe ri vhe ro no vha na vhone. Kha vha ḓo pfa haya maipfi kha Vhahevheru 10 verse 38. O lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Kha Vhahevheru 11 verse 1. Lutendo lwone ndi u fhulufhela zwe zwa lindelwa, ndi u pika zwi sathu vhonwa. Kha Vhahevheru 10 verse 35. Zwino ni songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Vhashu, ndo takalela uri ri humbudzane nga heḽi ipfi ḽa Muṋe washu u bva hafho kha Vhahevheru 10 u thoma hafho ka 35. Zwino ni songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Ra ya na kha ndima ya 11 hafho kha 1 hune ha pfi lutendo lwone ndi u fhulufhela zwe zwa lindelwa, ndi u pika zwi sathu u vhonwa. O lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Hangei kha Vhahevheru 11 verse 39. Vhenevho vhoṱhe tshavho ndi zwe vha ṱanzilelwa nga lutendo, a vho ngo ṱanganedza zwe zwa vhavhalela. Ndi khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri fare hoyu mulaedza wa uri vho lugaho vha ḓo tshila zwi tshi bva u tendana. Vha nga zwi pfa zwavhuḓi arali hu tshi pfi vho lugiswaho nga Mudzimu, vho lugisiwaho nga Mudzimu vha ḓo tshila zwi tshi bva u tendana. Ri ḓo ri ri tshi khou tshimbila nda vha ṱalutshedza uri ndi ngani ndi tshi khou ri vho lugisiwaho nga Mudzimu vha ḓo tshila zwi tshi bva u tendana. Hu na zwithu zwiraru zwine zwa fanela uri tshimbidza uri ri pfe ho mulaedza ri yo tshila. Lutendo ndi mini? Ndi tshithu tsho thoma. Vhone a vha faneli u bva afha vha tshi ri nṋe thi khou pfesesa uri lutendo ndi mini. Ende zwi a thusa ngauri hetshi tsha vhuvhili musi vhone vho pfa uri lutendo ndi mini, zwi korokolola zwine zwi sa vhe lutendo. Tsha vhuvhili zwi amba uri ri ḓo amba ngauri lutendo a si mini. Zwi ḓo kona u ri farisa vhashu u fara ngudo khulwane ya itshi tshipiḓa. Ndi tshithu tsha vhuraru, ngudo khulwane. Lutendo ndi mini? Lutendo a si mini? Ri guda mini? Kha ri thome ngori lutendo ndi mini. Hanefho kha Vhahevheru ndima ya 11 verse 1. Lutendo lwone ndi u fulufhela zwe zwa lindelwa, ndi u pika zwi sathu vhonwa. Thi ḓivhi uri vha khou zwi pfana. Lutendo ndi tshifhiwa khetshi, vha khou tshi vhona tshifhiwa. Lutendo lu nga tshanḓa, ndi lu nga tshanḓa tshine vha kona u fara zwe Mudzimu a fulufhedzisa. Vha zwi fara hani? Nga lutendo. Vha fara pfulufhedziso dza Mudzimu, ipfi ḽa Mudzimu nga lutendo. Lutendo lu nga ḽiṱo. ḽine ḽa kona u vhona zwi sathu vhonala, zwi sathu bvelela, zwi sathu vha hone, zwo lindelwaho, vha zwi vhona hani nga ḽiṱo ḽa lutendo. Lutendo lu nga nḓevhe, nḓevhe ine ya kona u pfa pfulufhedziso dza Mudzimu dzi sathu vha hone, dzi sathu bvelela, nda kona u dzi pfa nda dzi tenda uri dzi ḓo vha hone. Zwino ndi tshifhiwa tsha ndeme. Kha Vhaefesa 2 verse 8, ngauri no tshidzwa nga tshilidzi zwi tshi bva u tendani, zwi tshi bva u tendani, zwi tshi bva kha hetshi tshanḓa tsha lutendo tshe na fhiwa. A no ngo to ḓi ita, no to fhiwa nga Mudzimu. Zwino ro fhiwa lutendo, ro fhiwa hetshi tshanḓa uri ri kone u fara, ro fhiwa heḽi ḽiṱo uri ri kone u vhona, ro fhiwa heyi nḓevhe uri ri kone u pfa zwo lindelwaho zwi sathu vhonwa, ra kona na u zwi pika, ra kona u ima khazwo, ra kona u zwi imelela, ra kona u zwi lwela, ra kona u zwi pika, ra kona u zwi ṱana. Hu tshi pfi zwigai, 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 nda ri hoyu o mpfulufhedzisaho u a fulufhedzea. Mara vha khou pika zwi sathu vhonwa. Ndo fhiwa lutendo lwo zwi gavha, ndi a kona u zwi gavha. Ndo fhiwa tshanḓa tsho zwi fara, mara vhathu a zwi vhonali zwigai. Mudzimu o mpfulufhedzisa, ndi a zwi tenda. Tenda Mudzimu o zwi ambaho. Ndi zwi tenda hani? Nga tshanḓa tshe a mpha ndi a kona u zwi fara zwi sa farei. Nga ḽiṱo ḽe a mpha ndi a kona u zwi fara zwi sathu vhonala, zwi sathu bvelela, zwi kha ḓi vha phanḓa, ndi a kona u zwi fara. Nga nḓevhe ndi a kona u zwi pfa, nda zwi pika, nda ima ngazwo, nda zwi imelela, nda zwi lwela, nda tshila ngazwo, nda zwi ṱana, nda zwi rengisa. Naho muthu a tshi khou ri a zwi vhonali, nda ri nṋe ndi khou zwi vhona. Hani? Nga ḽiṱo ḽa lutendo, nga nḓevhe ya lutendo, nga tshanḓa tsha lutendo. Ndi hezwi zwine na Paulo a zwi amba, vha ḓivha a tshi ri ndi tshilidzi hezwi zwithu. Kha Vharoma 11 verse 29, ngauri Mudzimu arali o kovhela muthu tshilidzi, o mu vhidza, ha iti a tshi u humisa. Ndi tshilidzi, o to rifha nga lufuno lwawe. Ndi holo lutendo lwe ra fhiwa lwone. Mara zwino ṱhaṅwe vhone vha nga ri, mara zwino ezwi zwithu zwi khou amba mini? Matsiko nndwa i gai afha? Ndi ngani ezwi zwithu zwo ṅwaliwa hafha? Hu na thaidzo ifhio? Zwi nga zwi khou pfala hafha. Ndi luṅwalo lwo ṅwaliwaho nga muṅwali a songo ḓiambaho. Muṅwali hoyu u khou amba haya mafhungo a tshi vhonala a muṅwali wa biko a ḓivhaho Tshihevheru, a ḓivhaho Tshigerika. Tshigerika tshawe ndi tsha maimo a nṱha. Ndi Muhevheru, ndi Mulevi, ndi ane a ḓivha zwa maitele a thembeleni, mishumo ya thembeleni. U a ḓivha zwavhuḓi milayo ya Mushe, milayo ya vhotshifhe, ya Vhalevi, ya zwidzimu, ya zwiṱhavhelo, u i ḓivha zwavhuḓi. Vha vhala iyi bugu vha ḓo zwi pfa uri hoyu ndi Muhevheru, hoyu ndi Mulevi, hoyu ndi ane a ḓivha zwine zwa itea thembeleni. U khou ṅwalela murafho muswa. Khoyu murafho muswa wo ima nṱha ḽaini, unga u nga wela hangei kana wa wela hangei. Zwi khou itwa ngauri vha khou nyadza vhurangaphanḓa. Vhone vha zwi pfa zwavhuḓi hafho kha ndima ya 2 verse 3 na ndima ya 13 verse 7. U amba. Navho a tshi khou ri ni songo nyadza vhurangaphanḓa, hulisani vharangaphanḓa. Vhone vha khou nyadza vharangaphanḓa. Vhaheveru 2 verse 3 na Vhaheveru 13 verse 7. A vha thu nyadza vharangaphanḓa fhedzi, vha vhonala vha si na ndavha na u rangiwa phanḓa, vha vhonala vha si na ndavha. Vhone ṱhaṅwe vha nga zwi pfha zwavhuḓi musi ri kha tshiimo tsha fourth industrial revolution. Ndi tshiimo tshine vha ḓivha muswa a fara cell phone a i sedza, vha ḓo wana a tshi thula na vhathu afha nḓilani, vha ḓo wana a si tsha ḽa na vhuswa, vha ḓo wana a si tsha kona na tshithu, a si tsha ita na tshithu. Vho vha vha tshi nyadza pfunzo, u funziwa, vharangaphanḓa vhavho. Ndi murafho muswa. Zwino zwine zwa khou itisa ndi uri vho khotsi avho, vho makhulu wavho ndi vhone vhe vha vho fara lutendo, ndi avha vhane vha ambiwa kha mishumo ya vhaapostola, ndi thanga dza vhaapostola, ndi vhone vhabebi vhavho. Zwino vhaapostola nga hetsho tshifhinga vho vha vho no lovha, vhunzhi havho na havha vhane ra ri vho makhulu wavho na vhabebi vhavho, vhunzhi havho vha vho no lovha kana vha vha vhahulwane. Zwino ndi thanga ntswa ine ya khou rangiwa phanḓa nga vharangaphanḓa vhaswa nahone nga vhafunzi vhaswa. Ndi thangana ya murole. A si havhaḽa vho apostola, vhaapostola vho Paulo na vho Peter, vha vho no lovha. Zwe zwa itea ndi zwa uri muvhusi wa Roma Nero o ita uri vhatendi vha shengedziwe, vha vhulaiwe, vha tovholiwe, ho lovha vhanzhi. Zwino houḽa murafho wo thoma we wa vha u tshi swa, u tshi swela ipfi ḽa Mudzimu, u tshi rabela, u tshi amba na Mudzimu, u tshi anḓadza ipfi ḽa Mudzimu, u tshi ima kha ngoho ya Mudzimu, u tshi imelela fulufhelo, u tshi lwela fulufhelo, u tshi pika na u ṱana na u rengisa heḽi fulufhelo, wo vha u khou ṱhoṱhela. Hu khou sala murafho muswa une a u na ndavha, u khou nyadza heḽi ipfi. Vha zwi pfa zwavhuḓi a tshi khou vhilaela hoyu muṅwali, vha ḓo vha u khou vhilaela kha ndima ya vhuṱanu. Arali vha zwi pfa vha ḓo zwi pfa uri u nga ri katekasima ya i sa tsha dzhielwa nṱha. Ndi tshi ri katekasima ndi khou amba pfunzo edzi dza u thoma, pfunzo dza u ranga dzine vhone na nṋe ra nga ri ndi marangaphanḓa. Ndi pfunzo dzone dza u thoma dzine muthu ha koni u vha mutendi a songo i fara, ha koni u vha murangaphanḓa a si nayo. Ndi dzone pfunzo dzine miṱangano yashu kana ri ya ya kha church council, kha classes, kha sinodo, ri fanela u ima ra ri hedzi ndi pfunzo dza vhuthihi, ndi ri bula hedzi pfunzo, ri tende hedzi pfunzo uri dzi a ri ṱanganya. Muthu a tshi vha muraḓo wa kereke u fanela u ḓivha pfunzo dza u thoma, u fanela u funziwa hedzi pfunzo, ri vhe na vhuṱanzi uri ri khou anḓanana kha marangaphanḓa kha pfunzo dzo thoma. Vha vho no dzi xela, vha vha si tsha dzi ḓivha, vha vha si tsha dzi pfa, vha vha si na ndavha nadzo. Zwino vha khou zwi pfa na uri arali murafho hoyu wa vho si na ndavha na pfunzo dzo thoma, ri khou ya gai? Vhone kha vha vhale ndima Vhaheveru 5 verse 11 u swika kha Vhaheveru 6 verse 3. Vha ḓo zwi pfa uri zwo vha zwi tshi khou vhavha hani. Vha vha tshi khou lavhelela uri vha vhe vha tshi ḓivha heyi pfunzo, mara a vha i ḓivhi. Vho i nyadza, a vha na ndavha nayo. A si yone thaidzo na ṋamusi. Ri khou fhambana nga mini? Vha ḓivha ri a fhambana ngo to tenda Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa. Zwe ra vha ri tshi fanela uri hezwi vhoi ri a tendelana, vha wana ri sa tendelani. Vha wana ri sa pfani, vha wana ri si huthihi. Ndi mini zwine zwa khou ita uri ri fhambane? A zwi khou bva na kha foundation ya uri ri tenda mini zwavhuḓi vhuḓi. Ndi yone thaidzo khulwane. Zwino muṅwali u khou ri heyi ndi thaidzo ngauri ri balelwa na u ṱalusa uri lutendo ndi mini. Tshanḓa hetshi tshe ra fhiwa uri ri fare pfunzo ya Mudzimu, ḽiṱo iḽi ḽe ra fhiwa uri ri vhe na luvhonela, ri kone u vhona zwine Mudzimu a fulufhedzisa na musi zwi sathu vha hone hafhu, ri kone u zwi pfa, ri zwi pfesese. Vha wana zwi tshi khou konḓa ngauri ro nyadza mathomo, foundation, ro nyadza mutheo, ro nyadza thikho, ro nyadza tshiko, ro nyadza tshone tshine tsha ri ṱanganya, ro nyadza tshikalo, ro nyadza ṱhuṱhuwedzo, ro nyadza pfunzo ine ra ri ndi marangaphanḓa, pfunzo ya u thoma. Ndi tshithu tsho thoma tshe nda takalela uri ri humbudzane ngatsho. Lutendo ndi tshanḓa tsho fara Kristo. Lutendo ndi ḽiṱo ḽa u vhona zwi sathu vhonwa, zwi sathu dzumbuluwa. Lutendo ndi nḓevhe ya u pfa pfulufhedziso dza Mudzimu dzine a ri athu dzi ṱanganedza. Mara tsha vhuvhili vhahashu, musi ro amba nga nyimelo ya murafho hoyu wa vhuvhili, murafho wa vhaswa, nṋe na vhone ri fanela uri mara zwino o lutendo vha vha sa lupfhi ngani? Ndi mini tshe tsha vha tshi tshi ita uri zwi sa pfale? Ṋamusi ndi mini zwine zwa ita uri holu lutendo lu sa pfale? Vhone kha vha humbule hezwi. Tshiyuda tsho dzhiwa a one maitele a lushaka, vhurereli ha lushaka, zwi nga zwe zwine ra ri ndi mamoslem, ndi uri tshimoslem kana tshihindu kana tshibuddha tshi mbo ḓi ita maitele naho hu vhurereli, vha wana maitele na vhurereli zwi tshi ṱanganyisiwa. Zwino murafho hoyu muswa a wo ngo pfesesa zwavhuḓi lutendo, zwi tshi khou itwa ngauri vha khou aluwa miṱani, vha khou aluwa shangoni ḽine vhurereli ho itiwa maitele, ende vhurereli vhu vha vhu tshi amba uri ri fanela u tou shuma uri ri ṱanganedziwe nga Mudzimu, nahone ri vha fanelwaho nga u ṱanganedziwa nga Mudzimu ngauri ri Vhayuda, lukanda lwashu, lushaka lwashu lwo nangiwa nga Mudzimu ngauri nga ngomu hashu ri vha ri ro luga. O tou zwi vhona uri a hu na zwiṅwe, u fanela u ri nanga ngauri hu na zwithu nga ngomu kha riṋe zwine zwa ita uri ri nangiwe. Nahone hu na zwithu zwine ra zwi ita zwine zwa ita uri ri nangiwe nga Mudzimu. Ndi mishumo yashu, ri tou zwi wana, ri tou fhiwa ngauri ri na vhuvha, ri na zwithu, ri na milayo ine ngayo musi ri tshi i tevhedza ri a kona u tshidziwa. Zwino ṋamusi vhahashu hu na tshiganame tsho no ralo. Hu na vha muya, vha ḓivha vha muya vha ri mini? Havha vhane vha pfhi vha prosperity gospel vha vha tshi vha vhudza mafhungo aneo mathihi, vha ri kha lutendo hu na maanḓa, zwi sa yi uri vha khou tenda nnyi, no no no. Lutendo lwone lune lu na maanḓa a u kokodza pfulufhedziso dza Mudzimu, o fara Mudzimu nga dzi washeni, u kombetshedza Mudzimu vha ḓo wana a sa ḓivhi uri a ite mini nga nnḓa uri itela lufuno lwashu. Lutendo lu na maanḓa hayo o attracta, o kokodza Mudzimu. Vha khou ṱuṱuwedza vhathu uri ḓifulufheleni, lutendo lwanu lu a kona u bveledza zwithu, lutendo lwanu lu a kona u ni ṋea zwithu, lutendo lwanu lu a kona u kombetshedza Mudzimu u ni itela zwithu zwa ḽino shango. Arali ni khou ṱoḓa goloi, lutendo lwanu lu fanela u ni ṋea goloi. Arali ni khou ṱoḓa nnḓu, lutendo lwanu lu fanela u ni ṋea nnḓu. Arali ni khou ṱoḓa thundu, ni khou ṱoḓa tshelede, ni khou ṱoḓa mushumo, lutendo lwanu lu na maanḓa o zwi ita. Zwine inwi na fanela u ita zwone, zwine vhone vha fanela u ita zwone. Kha vha bule, kha vha ṋee list, vha bula zwoṱhe zwine vhone vha zwi ṱoḓa, vha zwi dzhenise hafha muhumbuloni wavho, mbiluni yavho, vhutshiloni havho, vha ri ndi yone list heyi, lutendo lwanga we ndi zwone zwine nda khou ṱoḓa zwone hezwi, ndi lwone lufuno lwanga, this is my will, this is what I want. Vha ri vha tende zwenezwo, vha tshi tenda zwenezwo vha ḓivhone vho no vha nazwo, vha zwi visualize, ndi uri vha zwi vhone vho no vha nazwo, vha ambe luambo lwonolo, vha dzulele u amba lwonolo, vha songo amba luambo lwa lwala, vha songo amba luambo lwo ri nṋe thi koni, vha songo amba luambo lwo ri nṋe zwi khou mbalela, vha soko amba luambo lwo ri ndo zwi wana, ndi nazwo, ndi na goloi, ndi na hezwi, ndi na lupfumo, ndi na mutakalo. Vha ambe holo luambo. Hu pfi lutendo holo lwavho lu na maanḓa o kokodza Mudzimu, a mu itisa zwine vhone vha funa. A u tsha vha lufuno lwa Mudzimu, ndi lufuno lwavho, zwine vhone vha funa vha kona u mu kokodza na u mu kombetshedza uri a ṱharamuwe a ite zwine vhone vha funa. Vha khou tshi pfa hetsho tshiganamena, ndi tshiganame hetsho ngauri vha hashu a zwi bvi khae, zwi bva khavho. A zwi bvi kha mudzi wa lutendo hune lutendo lwa ṱoka hone, zwi bva kha nṋe. Maanḓa a lutendo lwanga ndi one ane a kokodza zwoṱhe a zwi ḓisa hafha. Mudzimu u ḓa hafha nda mu vhudza uri a ite mini, a ita. Phambana nadzo vha hashu, ende ndi yone khakhathi ine ra vha khayo ṋamusi. Hezwi vha tshi wana vhathu vha tshi khou ḽa hatsi, hezwi vha tshi khou nwisiwa peṱirolo, vha khou edzisa u ita hezwo zwine zwa khou ambiwa nga hoyo mufunzi, nga hoyo ane a khou vha ḽisa, vha tshi khou pfha unga ndi yone nḓila. Ra ri tshi fanela u ya kha tsha u fhedzisela vhashu, uri zwino matsina ri khou guda mini hafha fhethu. Vhashu hu na ngudo khulwane, vha zwi pfa hanefho kha Vhahevheru he ra vhala hone, hafha hu na ngudo khulwane. Vha pfa muṅwali a tshi amba ya mafhungo kha 35. Zwino ni songo laṱa fulufhelo, Vhahevheru 10 verse 35. Zwino ni songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Ndi khou zwi pfa vhone vha na khakhathi nga maanḓa, vha khou pfa ngoho zwi tshi khou vha ḓaḓisa. Havha vhane vha khou vha vhudza uri lutendo lu na maanḓa kha lwone lune, vha khou vha khakhisa nga maanḓa. Zwino hafha vha ḓo pfa zwine zwa khou ambiwa kha 36. Hu funa ni sa fheli mbilu uri ni tshi ita zwine Mudzimu a zwi funa, ni fhiwe zwe a amba nga mbavhalelo a ri, Hu si kale hu ḓo ḓa we a pfi u ḓo ḓa, ha nga lengi, o lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Ane a ḓo humela murahu, mbilu yanga a i nga mu takaleli. Huno riṋe a ri vha u humela murahu na u yo laṱwa, ri vha lutendo, ri yo vhulunga mimuya. Kha vha ḓo pfa hangei kha 39. Vhenevho vhoṱhe tshavho ndi zwe vha ṱanzilela nga lutendo, a vho ngo ṱanganedza zwe zwa vhavhalelwa, a vho ngo zwi fara. Ndi vho nnyi avho vha songo zwi faraho zwe vha fulufhedziswa, vha sinaho zwone, vho faho vha sina, mara vha zwi pika, vha ima ngazwo, vha zwi imelela musi vha tshi khou tshila, vha zwi lwela musi vha tshi khou tshila, vha zwi pika, vha zwi ṱana vha sa zwi vhoni. Ndi holo lutendo. Kha Vhahevheru 11 verse 4 hu ambiwa nga Abele. Kha Vhahevheru 11 verse 5 hu ambiwa nga Enoko. Kha Vhahevheru 11 verse 7 hu ambiwa nga Noa. Kha 8 hu ambiwa nga Abrahamu. Kha 17 hu ambiwa nga Abrahamu. Kha 20 hu ambiwa nga Isaka. Kha 21 hu ambiwa nga Yakobo. Kha 22 hu ambiwa nga Yosefa. Kha 23 na 24 hu ambiwa nga Mushe. Kha 31 hu ambiwa nga Rahaba. Kha 32 hu ambiwa nga Gideoni, nga Baraka, nga Simisoni, nga Dafita na Samuele na vhaṅwe vhaporofita. Havho vhathu vhoṱhe ndi gole ḽa dziṱhanzi dza vhathu vho tshilaho nga lutendo lwa zwi sa thu vhonwaho, vhe vha zwi pika, zwi sa thu farwaho vha zwi fara, zwi sa thu dzumbuluwaho vha zwi pfesesa. Ndi lutendo lwe vha vha nalwo kha havho vhoṱhe. A vho ngo pika zwi vhonalaho zwa u ḽa na u nwa na zwifuko. A si zwone, a si tshone tshithu tshihulwane. Zwe Yesu a amba uri ni songo lila uri ni ḓo ḽani, ni ḓo nwani, ni ḓo fukani. Zwi lilwa nga vhannḓa. Mudzimu u ya zwi ḓivha, Khotsi u ya zwi ḓivha uri ni a zwi shaya. Mara lutendo lwaṋu lu fanela u ni vhudza uri no pfuma, hu na zwithu zwinzhi zwe Mudzimu a ni lugisela. That's why kha 10, Vhahevheru 10 verse 32, elelwani maḓuvha aḽa ni kha ḓi bva u vhonetshelwa. U khou humbudza tshigwada hetshi uri musi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ḓa khavho, ḽi tshi vha vhonetshela, Mudzimu a tshi shuma nga muya wawe mbiluni yavho, zwe Hezekiele a zwi amba kha 36 verse 26 uri u ḓo ri fha mbilu ntswa, mbilu ya tombo a i nokisa, ra fhiwa mbilu ntswa. Zwino u khou ri konḓelelwani, konḓelelani nndwa heyi. Na musi ni tshi nga hoiwa, na musi ni tshi nga vhofhiwa, ni tshi nga ṱangulwa, ni tshi nga vhaiswa, kha 34b, takalani nga u ḓivha lupfumo lune Mudzimu a ḓo ri ṋekedza lwone, lwe a ri fulufhedzisa. 35 zwino ni songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Vha songo laṱa fulufhelo, malamba a vha sa ṅali ndi mahulu. Zwino kha Heidelberg Catechism kha Swondaha 23, Heidelberg Catechism Swondaha 23 mbudziso 59. Zwino-ha, zwi ni farisani u fulufhela hezwo zwoṱhe? Ndi uri nga Kristo ndo pfumelelwa ha Mudzimu nda vha muḽaifa wa vhutshilo vhu sa gumi. Mbudziso 60. No pfumelelwa hani ha Mudzimu? Ndo pfumelelwa nga u fulufhela Yesu Kristo fhedzi. Mbudziso 61. Ndi ngani ni tshi ri no pfumelelwa nga u fulufhela Yesu Kristo fhedzi? Phindulo: A zwi ambi uri ndi nga takadza Mudzimu nga vhuhulu ha fulufhelo ḽanga. Zwi to amba uri zwine nda takadza Mudzimu ngazwo ndi u lifhelwa na u pfumelelwa nga Kristo, nda fhiwa vhukhethwa hawe. Huno hezwo a huna iṅwe nḓila ya u zwi ṱanganedza zwa vha zwanga arali hu si nga fulufhelo fhedzi. Vhashu, ndi tshone tshithu tshihulwane, a si vhuhulu ha fulufhelo, a si maanḓa a fulufhelo, a zwi bvi kha fulufhelo ḽone ḽine, zwi bva kha we vhone vha mu fulufhela. Ndi Kristo. Ende ndi zwone zwine Vhaheveru vho luza hezwo zwithu, vho luza focus kha zwenezwo. Vha khou vhona vhuṅwe vhurereli nga hafha nnḓa vhu ha maṱeleṱele, vhu tshi nga na ngoho vhu na maanḓa, vhu songo ṱumana na a re na maanḓa, hone hune ha ḓisumbedza vhu tshi nga vhu na maanḓa kha hone hune. Zwino nga hetshi tshifhinga Vhaheveru havha vha vhatendi vha vha tshi ofha vharuṅwa, vha tshi ofha milayo ya Mushe na maitele a Mushe a vhotshifhe a zwidzimu, vha tshi vhona heiḽa sisiteme yoṱhe i tshi vhonala na ngoho i na maanḓa. Vha hangwa tshithu tshithihi, uri zwoṱhe zwo khunyeledzwa nga Kristo a re nṱha ha zwoṱhe, superior, ndi Yesu. Ndi ene o zwi khunyeledzaho. Vharuṅwa ndi zwisikwa zwawe, ndi mimuya ine a i shumisa. A ri faneli u ofha vharuṅwa, ri fanela u ofha Musiki Yesu Kristo a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Maitele a Mushe, maitele a mulayo, Maitele a zwiṱhavhelo na zwidzimu ndi zwiru, ndi murunzi, ndi zwiga zwi ri livhisaho kha Kristo. Kristo ndi ene a re nṱha, ndi ene o zwi khunyeledzaho zwoṱhe. Vha vha tshi fanela u tenda hezwo, uri zwe ra fulufhela, he ra ṱoka hone fulufhelo ḽashu, tshikepe hetshi tshi nga si ye matungo na matungo, tshi nga si ye hangei na hangei, ngauri tsho ṱoka hone. Yesu Kristo ndi ene thikho, tshiko, mutheo, tsha phanḓa. Ndi ene ane ngae ra kona u ima, ra kona u ṱoka, ra kona u tshila, ra vha na vhutshilo ngauri o khunyeledza mulayo, a fela vhutshinyi hashu, a ri fha u luga hawe. Zwino ndi zwone zwe nda ri kha vhone, o lugaho u ḓo tshila nga u tenda. Ndi ufhio o lugaho? Ndi hoyo o tendaho Kristo. U a pfi o luga ngauri o lugisiwa nga Kristo. Zwi sa bvi kha ene muṋe, zwi sa bvi kha ene muṋe, zwi tshi bva kha Kristo we a fa tshifhambanoni, a fela vhutshinyi hashu, a ri zwo khunyelela. Ndi uri milandu yashu yo lifhiwa tshoṱhe, muvhi o kundwa tshoṱhe, tshivhi tsho kundwa tshoṱhe, lufu lwo kundwa tshoṱhe, u luga hawe hu vhalelwa kha riṋe. Ende ndi zwone zwine vhone vha kona u amba uri o lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Vho fhiwa hetsho tshifhiwa sa tshanḓa tshine vhone ha pfhi kha vha ṱanganedze zwi sa thu vhonwa, vha zwi tende, vha zwi vhone, vha zwi pfe na u zwi pfesesa. Vha ime ngazwo hu tshi khou konḓa. Vha zwi imelele zwi si fashionable, zwi songo ḓowelea, vha zwi imelele. Vhathu vha tshi ri zwi gai, u khou tambula musi, vha kone u pika Mudzimu na zwe a amba. Vha zwi lwele, vha zwi pike, nahone vha zwi ṱane, vha ṱane ipfi ḽawe, ngoho yawe. Mudzimu u ḓo vha farisa, ngauri haya mafhungo maḓifha a Kristo ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Ipfi ḽa Mudzimu kha Vhahevheru 4 verse 12 ḽi a tshila nahone ḽi a shuma. Hezekiele o zwi amba zwavhuḓi kha 36 verse 26 uri nga muya wawe mbilu dzi konḓaho dzi a kona u ṋokisiwa, dza ṱanganedza heyi ngoho, dza tshila ngayo. Mudzimu a vha farisa, a vhe navho. Vhashu kha ri imbe luimbo lwonolu lwa Tshitshewa Senzani Tanda Wanuhu, ri imbe stanza 3, ri imbe na stanza 4. Senzani mtanda wanu wanjimanyazimu wanu Yesu ana piri Tokuti mupolomoke, tokuti mupolomoke tu. Senzani mtanda wanu nawo muyende chetetu mutsogole jena woso kwanukumwa mbakomweko kwanukumwa mbakomweko. Kha ri rabele nga thabelo ye Muṋe washu vha ri gudisa roṱhe ri ri: Khotsi ashu wa ṱaḓulu, dzina ḽau ḽi khethwe, muvhuso wau u ḓe, zwine wa funa nga zwi itwe fhano fhasi vhunga zwi tshi itwa ngei ṱaḓulu. Vha ri fhe ṋamusi vhuswa hashu ho linganaho, vha ri hangwele milandu yashu vhunga na nṋe ri tshi hangwela vha re na mulandu kha riṋe, vha si ri ise mulingoni, hone vha ri phuluse luvhini, ngauri muvhuso ndi wau na maanḓa na vhurena nga hu sa fheliho. Amen. Kha ri fhedzise stanza tshenetshi musi ri tshi khou ḓilugisela u ṱanganedza mashudu a bvaho ha Muṋe washu. Senzani mtanda wanu Satani Yesu njirabu iye wakusalema yoni iye alandiritwadini iye alandiritwadini. Kha ri kwatamise zwifhaṱuwo zwashu, ṱanganedze mashudu na phaṱhutshedzo dzi bvaho ha Muṋe washu. Tshile nga mulalo. Yehova Mudzimu a vha shudufhadze, a vha linde. Yehova Mudzimu a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tshotsha, a vha khathutshele mbilu. Tshifhaṱuwo tshawe a tshi livhanye navho, a vha ṋee mulalo. Vhafunwa nga Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa mbiluni dzashu, matshiloni ashu, zwino u swika nga hu sa fheliho. Amen. Yesu fhaṱutshedza u bva na u dzhena hashu, ri pfi ri tshi ri taka thundu. Zwiḽiwa zwashu ri tshi fa ri fe ri vha.